Aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo sur les 10 meilleurs feats de Demi Lovato. Un top 10 de mes feats préférés. Quand je dis les meilleurs, je veux dire mes préférés comme d'habitude. Donc j'ai répertorié dans une note tous les feats qu'elle a fait. Il y en a à peu près une vingtaine. Et j'ai choisi les 10 que je préfère, que j'aime le plus. Donc si vous n'êtes pas d'accord, et ben c'est pareil. En 10e position, ah oui j'ai oublié de le dire, il n'y a pas vraiment de classement, enfin il n'y a pas vraiment d'ordre. Je mets les 10 à la même hauteur dans mon cœur. Numéro 10, I'm Ready avec Sam Smith. Ce feat est incroyable. Je trouve la chanson vachement efficace. Elle est vachement, comment dire, entraînante. Enfin, on la retient assez vite, je trouve. Et bizarrement, Sam Smith, Demi Lovato, j'aurais peut-être pas forcément parié dessus. C'est un peu le même style de musique, mais pas forcément exactement le même. Mais je trouve que les deux voix se marient plutôt bien ensemble, donc voilà. Numéro 9, Échame la culpa avec Luis Fonsi. Donc pour ceux qui se rappellent pas, c'est qui Luis Fonsi? C'est le mec qui chantait Despacito avec Justin Bieber, oui à l'époque. Donc c'est un mec qui est espagnol, en tout cas hispanophone. Demi Lovato, il me semble qu'elle a des origines un peu mexicaines et tout ça, donc elle parle un petit peu espagnol, il me semble. Et du coup elle a fait un feat avec Luis Fonsi où elle chante à moitié en anglais, à moitié en espagnol. Elle se débrouille plutôt pas mal d'ailleurs en espagnol, c'est plutôt cool. Et je trouve cette chanson incroyable, elle est super entraînante. La mélodie, elle se retient vraiment facilement, c'est vraiment une chanson d'été un peu à la Despacito. Moi j'aime beaucoup ce genre de musique très dansante, etc. Ça fait plaisir. Ensuite, on a la chanson Up avec Olly Murs. Je sais pas comment ça se prononce, Murs. Alors Olly Murs, c'est quelqu'un que je connais pas très bien. Il me semble qu'il était jury The Voice à un moment donné. Je connais pas du tout sa discographie, à vrai dire, je n'écoute pas du tout ses musiques pour être honnête. Mais le feat avec Demi Lovato, donc la chanson Up, je trouve que ça se marie plutôt bien. C'est simple et efficace, on adore. 7e position, Why Don't You Love Me avec Hot Shell Ray. Je pense que personne ne connaît ce feat parce que c'est un groupe qui est vraiment pas connu. Il me semble qu'il n'y a pas eu de clip pour cette chanson. Elle a pas vraiment été virale, mais moi personnellement je l'adore. Je l'écoutais beaucoup sur YouTube et je l'ai mis aussi dans ma playlist sur Deezer. C'est une belle balade, un petit peu chanson d'amour, un peu forte. Je trouve le feat vraiment super efficace. Ensuite, 6e position, le feat avec The Vamps, Somebody to You. Alors ça, un de mes feats préférés, tout ce qui est groupe un petit peu comme ça, 5 Seconds of Summer, One Direction, The Vamps, un petit peu genre les boys band récents on va dire. Il me semble qu'il y a aussi une version sans Demi Lovato. Franchement, en vrai, je préfère la version avec Demi. Je la trouve trop bien. Enfin, je trouve que ça se marie bien et tout. Alors, les voix, on l'attendait pas forcément sur cette chanson-là. C'est une belle chanson de boys band et tout ça, donc pourquoi mettre un feat avec une chanteuse? On sait pas, mais en tout cas, c'est là et c'est bien. 5e position, le feat avec G-Eazy, je sais pas comment ça se prononce, Breakdown. Un petit peu R&B, de toute façon moi j'adore tout ce qui est urbain, pop urbaine et tout ça. Très cool comme mélodie aussi. C'est pas le feat de l'année, c'est pas la chanson de l'année, mais c'est une chanson vraiment cool que moi j'aime vraiment bien écouter. 4e position, le feat avec Noah Cyrus, Easy. Alors ça, quand j'ai écouté la première fois l'album Dancing with the Devil, j'ai adoré ce feat. Alors ce qui est dommage, c'est que Demi Lovato n'a pas écrit cette chanson, mais je trouve qu'elle l'a vraiment très bien choisie. C'est vraiment une très belle balade. Les voix sont magnifiques, elles s'accordent vraiment très bien. J'ai pas mis le feat avec Ariana Grande parce que en fait je l'écoute pas tellement. Je trouve que il est bien, mais c'est pas une chanson vers laquelle j'ai envie d'aller forcément de moi-même. Alors que Easy, vraiment, je l'écoute vraiment très souvent. Je l'adore, j'ai vraiment eu un énorme coup de cœur. La voix un petit peu éraillée de Demi avec une voix un petit peu grave et rauque de Noah Cyrus. Je sais pas, je trouve que ça se marie vraiment trop bien. 3e position, Fall in Line, le feat avec Christina Aguilera. Non mais Christina Aguilera, on en parle ou pas de cet artiste? La puissance de la voix. En plus, Demi, c'est une chanteuse à voix aussi. C'est une chanteuse qui a énormément de puissance vocale. Et du coup, forcément, Christina Aguilera, Demi Lovato, Fall in Line, ça donne un truc de fou, ultra vocal, grave puissant et tout. J'ai adoré, j'adore ce feat. Ensuite, en 2e, on a la chanson Together avec le chanteur Jason Derulo.
Jason Derulo, c'est un chanteur que j'aime pas non plus de ouf, mais j'aime bien quelques chansons. Et c'est vrai que je trouve que ça se marie quand même plutôt bien. Après, le feat, enfin la chanson aurait pu exister sans le feat, mais moi je fais partie des gens qui adorent mélanger les voix un petit peu urbaines avec de la pop. Donc Together, franchement, je trouve que ça fonctionne vraiment bien. Et enfin, à la première position, c'est pas ma préférée comme vous savez, il y a pas d'ordre, mais You're My Only Shorty avec Ayaz. J'adore ce feat. Enfin, en vrai, j'aime plus la chanson que le feat. Pour être honnête, les deux voix aussi se marient bien. En général, quand tu mets un chanteur un petit peu rap, tout ça, avec une chanteuse pop, en général, ça marche plutôt bien. Et je trouve que You're My Only Shorty, c'est vraiment un banger, vraiment sous-côté. C'est vraiment très très sous-côté comme chanson. Elle mérite beaucoup plus d'être connue. Et elle a pas eu assez de reconnaissance, cette chanson. Et vraiment, je l'adore.